Hingao ümei lili, wangngoipu hingao lili ütangpa mepu ngohnang, hüyange wangailan üpa ao me, laijaipu yejema-a, laikheipu yashem yenang, tüolan khongkümpu i mepu ngohnang. Moilan te nyakmei. Praise the Lord. Hallelujah. Mongmeiya. Taowa yonge mongmeinang. Wangshim phei angpu Reverend Nyumba, tiamapu speaker, Deacon Board, Reverend Apulan, fellowship phi mepu Associate Pastor, üne jampu Christian ümeilan. Hipak sheange üyin ümei jingne teman moilan-e Kahwang ne minyong pha, üne numan moilan te taowa wangsam haopu hatüo jaine tamnang. Üwangne tao tia teman jone tailak hatüo taitam hatüo ke i hao kening. Number 2, 31 December 2024, 1 January 2025. Phao yopnok taitam. Hipak 11 PM 2024, 12:15 AM 2025. Jongpa, Pajai Atun, Councillor KBCM. Number 1, toiwange yoplak Pajai Khei Deacon. 2, hem waipu ngohlak 12 ward youth lan. Wailak hem number 416. Toke lailak lan. Ja me, Jainao Manpai, Choir Master. Nyi, Nyuma Ngam. 3, Pajai Yanpu, ex Choir Master. 4, Pajai Chinglang, Director, Mon School of Music. Number 3, wangpeng üla ponyapu woilak hei Kahwang ngao nyüo leilak Pajai YB David, Hospital Chaplain, 15 minutes. Number 4, toiteme yoplak ükhong hatüo ke teman taitam ngohnang. Taitam khongkümpu Kahwang te phane phayange, teman taitam shemeipu wama jon oklak jingne, Kahwang te wongyuyange yoplak jingne, sa Pajai te hipak ipe tamnang. Teman phei tao yop kening. Kahtok wangdang, shemelam phei linge tamme, okpa yenyewa Jesu. Hipak ümei üyin ümei tia nange teman te moiman tam üwang nang te minyong phapoi. Jobai Kahwang ünyei ne teman hipak lao linge yoppe tane ngohpu. Tüopa wangpeng üla taitam sha-a nange teman te, teman yak yo jolak jingne she hipak ümei pha tam minyong phapoi. O Bai Kahwang hüyange teman-e mewang. Tüokhei hipak ümei nang te yoppe wangpu kih-e, nyih ja phei ja she linne peiyange, teapu nyakphang ümei te ngoi okpu minyong phapoi. Jobai Kahwang hüyange linne pha hipak me, ütam-a yok yo shangpalan ngohnang, ütam-a okkei shangpalan ngohnang, khongkümpu jingne minyong phapoi. Ünyei ne sha-a ngoiklak hipak moi tüophei shemei she shemelam phei lili khongkümpu nange wu ya-o she nang te phan pha tamnang. O Bai Kahwang, hüyange nyine tia teman tüopa nyoijing ma, nang min me she teman hanghe linglak kai, linglak tu she khongkümpu nange teman te nang mongpu ke woi tam pha, nyine sha-a tüopa nyoijing ma jongpa woipu, lokhei lelak lan nyüo lelak khongkümpu nang hangke mong te woi ya-o she, linge jone tailak tailim ni khongkümpu nang te phan pha tamme, Jesu min yoppoi Opa nang mong yo. Amen. Kahwang te wongyue yoppu Pajai te mongmei yahnang, Kahwange yelakpa nang üyin toishao te moiman tam shi she hatüo jaine tamnang. Sha-a number 2, hem waipu ngohlak 12 ward youth lan. Wailak hem number 416 sha-a, tüokhei leilak lan te in-charge pha tamnang. Moilan nyak mei. Teman phei phao taitam jongpa, üne speaker pa, üne nyiyompa woiyange jempu deacon board, üne Christian ümeilan. Sa teman-e hem loko tai sham hatüo me toi ja linglak. Tüokhei sa ward phe mepu kahta jaja hatüo lottery tonglak jingne ongkei she request ne mengnang. Ward phe mepu kahta jaja ongkei lottery tonglak jingne. Halan ongshopu no. Manongpulan ngohya? Acha. Ye ompu ward lan-o ngohnangpu yang. Hatüo me, jeto ngohnang. One, oh, five na. Number? Huh? Six. Tamnan na, walo. 10. Chingnai. 11. Ki, koi, koi, koi. Angi ward tompong na. Ki, two na. Sa yahpu hatüo ju number shing yah. Hatüo chairperson ne, hatüo number, serial number me ngaolak. 1712, hatüo number-a yepeipu yang tüokhei sa hatüo me. Serial number hisap me tailak, tüokhei yoiyoi number peiwante, yongyang loklak jingne jai tamnang. Üne, part yonglak jeng-a tenyih, hatüo ngao ne she tüo üjeng-a shaoshilak ye kahta hatüo me, kahta tat khakshu peipulan ngohlak. Üne kahta tat te kaiyange extra ngohpulan-o ngohlak tüokhei, yoiyoi part no, hangke yong hatüoke ja yongtüoh. Ye, hatüoke yongtüoh, üne yepu-o, monglo ja yetüoh, hatüo yeme. Tao round ta meng ngoh. Tao me ongyange, tao ja yetüoh. Üne, hatüo mic arrange ne mengpulan te-o üjeng-a, taitalak jingne ihupu-a, kahta yepangpu pangpu te laiyange, kahta pangpu ne meng line nyi linglak ne ngepu ne meng kema üjeng-a mic arrange ne meng tam shi-o she hatüo jai tamnang. Üne line ja ne mengpu ne meng kema hango yeje, she hatüo jai tamnang. Koi, pianist. Ngohya. Ngoh kema ongyange short ngoh kei, pianist. Hatüo me. Ki-a hatüo pianist, hatüo me phalak. Hüyangpoi i, hatüo ya kongphei jamshe loklakpa yeje. Ya ki phalak, hatüo ki me numan-e, numan nying te ki phayange loklak. Ya phapu yoiyoi, numan lokpu ki yoiyoi, hatüo ke ya loklak jingne ngangkei. Üne, ja hei ja ki phapu hatüo yo ye jaipe, mamam tamtam she hatüo ke aohe ye loklak jingne jaine tamnang. Üne hongya ipu ki-a, ki phayange lok-e taiyang me paolak. Paoyange, üne nyi she lokpu ne meng kema hatüowa teman-e, hatüo ümeng-o yejilak, ümei ne-o yeyalak she hatüo ke, anglak she numan te hatüo ke hongya ngao tepu. Tüokhei aohe-o yepaopa, yepenpa loklak jingne, ngangkei-o she numan te hatüo jai tamnang. Moilan te all the best. Saipu ke, Serial wise me tao hatüo ke nyeklak, tüo jingne numan-o monglaowa ongyange yong meiya loklak jingne she hatüo ke ngangkei. Numan khongkümpu te all the best, üne aoyin, aohi group-a first yahlak-e, iman jing party üja taowe she hatüo jaine tamnang. Üwangne serial number 2, imante nyeke tamnang. Yo onge meinangki, Kahwange yelakpe numante moiman shi. Sa serial number 3 imante hipak hepe tamnang. Jamloi ya meinangki, lokpulan numan te-o Kahwange yelakpa moiman tamshi. Sa serial number 4 te hipak epe tamnang. Yasan yali mei loknang, wangdang sumukpalan-e lokpu ke, tao hisap ma, lokpulan-e first, second, third pa taolak she hatüo ke tenang. Numante Kahwange moiman shi. Sa-a, serial number 5, imante hipak ipe tamnang. Minyong phanang serial number 5, numan-e yinte Kahwange yelakpa moiman tamshi. Sa-a serial number 6, imante hipak ipe tamnang. Minyong phanang serial number 6, numan te Kahwange moiman shi. Sa serial number 8, imante hipak-e petamnang. Toke leilakpa ne, üne meng, tao ne meng shimang, numan moilan te first position me hatüo ke phape, yo ongmei hatüo ke loknang, numan-e ne Kahwange moiman tamshi. Sa serial number 9 imante hipak ipe tamnang. Minyong phanang serial number 9, numan-e yente Kahwange yelakpa moiman shi. Sa serial number 10, imante hipak ep tamnang. Mongmei yahnang serial number 10, numan-e yente Kahwange yelakpe moiman shi. Sa serial number 11, imante hipak epe tamnang. Lokpulan numan-a shete minyong phanang, yelakpa Kahwange moiman shi. Sa hatüo me word lüm hatüo ke yepeipe ngohnang. By chance iman hatüo ke lok ngohwante peipu ne pei ngohyahpei. Yenang kema sa ükümpa taitem ne teman hatüo ke lai iha. Number lüm, Kahwang ngao ya peilak. Pajai YB David, Hospital Chaplain, 15 minutes sa apa te Kahwang ngao ya peilak jingne hipak e petamnang. Wangshempa ishiyangpu ükhong woipa üne-o jente wangshempa yilo angpu Reverend H Moba, Senior Pastor, I woiyange tiya hatüopa phawe yop nang me aoshin pei ngoiya pei numan khongkümpu mongmei she yahpoi. Sha khongkhang she man iwante Kahwang ngao. Hatüo me pha ngohpu ki minute 15 ngohnang, minute 15 yonge ne ok. Tao shao me mamshe ngaolak jingne she tao ngaolak. Tüokhei teman hatüo me aoshin jim me ngohnang, ütingpa me Kahwang ngao moiman tüoyang yalak jingne. Hatüo üwangne jaine tamnangki. Üwangne wangpeng üla pon yahpu, teman-e tao yoiyoi shotjing me yongyange nang phei, hatüo yakja yaknya ye me ngohpalan phei. Wangpeng üla salam yao she ine tamnangki. Tüokhei khongkümpu, jam yonga. Yongyange nang yakja yaknya ye ke me ngohpalante, wangpeng üla salam yao she yahtüoh. Wangpeng üla salam. Ütam tama ya, ye yahpu hüyange. Ya, moiman ja yao taowa. Okay, shola. Kahwange tiya phei ngohpalan üshei Kahwang moiman. Taowe tiya teman phei shokono ngaolak minute 15 pha ngohnang tao 15 yonge yahpei ngao sholak jingne tao ngaolak. Moiman hüya phoi wümpu yahlak tiya liya. Hatüo 2025, hatüo wangpeng-a moiman hüya, phoi wümpu wangpeng hüya, hanghe ne menglak ke üshing. Kahwange shing. Tüokhei teman aowe-o, phoi wümpu-a yeyahu. Moiman-e yaonangki. Tüokhei me tiya nange or sha. Moiman hüya phoi wümpu yahlak ke nange decision ne mengya. Konyak ngaolan phong 1 leng 4 me, lai shipa me tao nyanne ngohnang. Konyak ngaolan phong 1 leng 4 me. Jin ja peinang hüyange jin ja lenne tainang. Hüpoi kahtoknyu-a hüke mo ja ki ngohnang. Jin ja peinang, jin ja lenne tainang. She iwante kahtoknyu-a jeileipu. Mowang angipu tening ngi, tening angipu hongwang ngi, yejema ngaiwang ngilak, hatüo kihpu yong kahtoknyu me changes ngohnang. Mowang-a taowa tao hisap ja me. Mowang-a taowa taowa shanga meyang ütaipe ngohpu, akope, hongwang-a. Mowangpu 2024 wangpeng shinyai she kopu kino. Yong taipa. Tüokih-e, ülam ja me hange nyoi jeileipu ma peinang wangpeng ja peiwante, jin ja peiwante. Tüokhei teman khongkümpu-a, moiman-e yaopu khei me, phoi wümpa yahupu khei me, hanghipa yahlak ke, hanghipa yahu yahpei, hatüo jin ja üla peiwante. Nange yahupu Kahwang te teman-e tonglak yang. Wangpeng ja me 266 ngohnang. Hatüowa leap year ngohnang. Wangpeng ütam me 365 ngohnang, common year ngohnang hatüowa. Tüokih jeilei wante, nyih mei sha yahao. Nyih mei sha yahao, ütam ütam noksa te, sappe yonglak, wangnyak, ütam haonang. Ütam ütam noksa me moimanpu haonang. Hatüo ke jeilei taiwante. Teman hanghipa li yahlak shi. Nange taowa hanghipa li yahlak shi. Kahwang ngao inang, moiman, phoi wümpa jipe, moimanpa li yahya, üyin yahya. She Bible me tao nyannang. Toilingpalan, pheilei wengtempalan, yeshikema ülao, ütam ütam me, ütam wangpeng ma, pheilei wante kap ompu mapu peinang. Ütam ütam noksa ma, ngang yahpoipa yetüoh. Jashin jashin-e ngang yahpoi yetüoh, kappe yo om. Hüyangpoi ütam noksa ma, kappe ompu mapu ngohnang, moiman tokte moiman peipu mapu ngenang. Hangne, nange Kahwang te tongyange taiwante, Kahwange lam epu she tao shingtüoh. Hatüo kihpu wangpeng ütam ütam me peinang. Tüokhei tening 2025 wangpeng-a, teman moilan jingne, nang hanghipa teipu juteih ngohyahpei, nang hanghipa teipu wanpan ngohyahpei, hatüo wanpan hatüo juteih ya üta te ngai tamlak jingne. Hüyange üta te ngai moiman taolak jingne. Teman moilan-e Kahwang te yoplak yang. Hüyange Kahwang te yoppe tan ha. Ütam ütam wangpeng me, moiman yetüopu hangshi, Wangyang wa teitei lila yemei. Kama me yahpoi ülik üpeng yetüo. Pemei tangte to nyaiye shaoshipu japa ülik üpeng-a ünang. Tüo sha yeje, wangyang wangye yemei tüopu te. Ülik üpeng sha yejepe, phümyak wiyakko yemeipe ngainang. Teman-e teipu üphao, meiye yengai, meiye yejong. Jonglak nanlei ne, hatüo pi me, hatüo üphao me. Yonge yat hayange, yonge yat peiyange tüo, phümyak, wengyak, meiye üngaipe, yonge yemeipe, mengnang. Jashin jashin namno yahpu yemei. Hatüo kihpu, wangyang wangye ümeipu, wangpeng, hüyange, moiman hatüopu wangpeng, jaja me peinang. Tüokhei teman moilan-e, Kahwang te yoplak-a. Kahwang mepu moiman üyong tüolak, kahpo omlak jingne. 366 nyih-a. Moiman wangpeng ne menge tampa je teman-e, Kahwang mepu tia, moiman yuha. Phoi wünpu wangpeng ne yejepe, kahpo ompu wangpeng ne menge tampao she, teman-e Kahwang te yoppha. Kahwang mepu yuha. Kahta te sha yeje, kama meipu me, ülik üpeng yetüopu-a. Jin ja len taiwante, jin üla ja peinang she, Bible me nyan ngohnang. Ütam jimpa moiman-e yonge kahpo me hüyange tao ponge lennang. Ütam wangpeng ma, jashin jashin hemi ipu ki ngao yahpu yo, ngang yahpu yopa yetüopu wangpeng len tainang. Tüokhei teman moilan-e hang ilak shi, hang linglak shi, moimanpu wangpeng ne meng tampha. Nok mo kahtalan aoshing ngoiyape üyin mei ange tampha. Lilak malak, maya khao jalak, hatüo kihpu pei ta tampao she. Hatüo haja nyi tam ngao wangpeng-a. Jaja pei shemeipupa wangpeng. Moiman tüopu wangpeng ne meng tampha she. Teman-e Kahwang te yoplak yang. Hüyange yoppha. Bible-e tüoki teman te inang. Hangshin üpong 30. Hangshin üpong 30. Üleng 15 me aope leilak-e. Tüome yonge meiye jao shinyan ngohnang. Leihu ya. Tenyih taowe nang shishao me, üyin, hüyange meipu, lipu, hüyange ümeng, ang tamnang. Hanghe hanghe nyan, hanghe hanghe tüopu shipu shi. Taowe nang shishao me, üyin, hüyange meipu, lipu, hüyange ümeng, ang tamnang. Hanghepa yahlak shi. Aohe-o ümeng üyahu. Khongküm ümei sha yahunang. Ümei sha lengnang. Phoi wümpu üyahu. Moilan-e moiman yahunang. Üyin yahunang. Lipu yeyahu. Sape yongpu üyahu. Moiman-e yahunang. Hüma. Teman-e tia hanghe lilak shi. Üyin meipu, moiman, hatüo teman-e, Kahwang te yuha. Ünyu üleng 19. Ta, üpong-a 30, üleng 19, ta me. Hüke mu nyan ngenang. Numan tang me, üyin, hüyange lipu, moiman, hüyange phoiwünpu, nyipa lilak jingne. Ang tam teki she nyan ngenang. Tüokhei hüke, nang hüyange, nang hayim üyin ngoh oklak jingne, üyin liya. Kahwange temante, hatüo ngao-a jajang jaipu yeji. Aoyinne hatüo ngao me, woiyahpei iman jingne moiman ngohnang. Liya shepu kenteng mepu Kahwange yin tamnang. Ütu hawa shepu kenteng mepu Kahwange yin tamnang. Moilan-e teman-e üyin yahunang yangpoi Kahwang ngao üjaipu ne meng ma, iman üyin-a sho tamnang. Jashin jashin ye, program tem yahpu yoi, taitem tem yahpu yoi, hatüo ütang üshulak. Hüpoi Kahwang shishao me, aoyin, iye ipu ngao jaiye, nying me yah-e, kem yahpei iman jingne. Moiman, hüyange üyin jinlao shangshaopu tüonang she, Bible nyan ngohnang. Aohe yo tia hatüo me jim ngohpu teman. Lipu ayahu, phoi wümpu ayahu, ümeng ayahu. Moilan-e üyin yahunang. Yelipu üyin mei ngohpu yahunang. Moiman yahunang. Tüokhei tia hatüo me aoyin jim ngohyahpei. Teman moilan-e, Kahwang mepu moiman yahupu ne meng ma. Kahwang ngao, hanghe nyan ngohyahpei, taopa te, teman-e tiklak yang, hüke sheyange, tao te woilak yang. Üwangpa ahngpa üpong 18, üleng 21 me. Üwangpa ahngpa üpong 18, üleng 21 me. Üyin me ngohpu Kahwang lilak hüya, litepu Kahwang Baal lilak shi, tenyih liya, she Elijah üngwünpu ngenang. Elijah yangki, kahtalante, lite phei, ümang te khümpu hatüo, yahlak hüya, tao lilak hüya, hüya, üyin Kahwang lilak shi. Numan-e tenyih liya, she Elijah hatüo üngwünpu ngenangki. Teman-e üyin-a, üyin Kahwang. Liyange yange yepu üyin Kahwang ngohnang. Hatüowa okke shangpu Kahwang ngohnang. Khongkümpu wongmong natang shingpu Kahwang ngohnang. Teman-e üyin lamnyu woipa Kahwang ngohnang. Iye nakshih temante üyin phanang. Iye nakshih temante moiman phanang. Hatüo Kahwang liya she Elijah hatüo kahtalante iyangki. Tüokhei, tia hatüo me jim me ngohpu Kahwang halan, Kahwang hayimlan, aoshin pei ngohnang. Teman-e, moiman yahupu ne meng ma, üyin yahupu ne meng ma, meipupa yahupu ne meng ma, teman moilan-e Kahwang yaha. Hüyange Kahwang ngao me teman, jente, iye hanghe nyüo le yahpei, hatüo ngao me teman woiha. Hüyange, iye hanghe i, hatüo ngao teman ken mongjang me nyanang ha, hüyange yaha. She, moiman, phoi wümpu, üyin, ümeng, taolan yume, üyin, moiman, phoi wümpupa üji, lipupa üji, hüyangpoi üyin moi ümeipa, teman moilan-e, teningpu wangpeng, 2025 wangpeng-a, moimanpu, kapompu, üyin mei ngohpu, hatüo wangpeng ne meng tampao she. Teman moilan-e, Kahwang te, moiman yu-a, üke sheyange, yophao she, pha ngohpu kih-e hatüo, Kahwang ngao shono tam hanang. Jaipalan-e she Kahwang moiman. Yo onge mongmei yahnangpa, yong khoi nyaya, Kahwang ngao ya apai tampu, nang üyin te yelakpa, Kahwange moiman tam shi-o she hatüo jaine tamnang. Sa-a, lokpulan result ngailak jingne, tokei leipalante hipak ipe tamnang. Moilante Happy New Year. Wangpeng üla salam, moilante jaine tamnang. Teman phei bumeinok-e nyinge tampu kih-e, ward wise mepu teman bumeinok members lan kaiye, ünyei ne tangshimlan meitam üyong yah-e, Kahwang müktishiwa tamme, hipak wünne hemyam me ngoh-e, minute 2-3 mong me loklak ne jiapu yonge nan mahyange, numan tem tapu hipak wünpu teman nge oknang. Hüyange tüote peiye ünyu wangpeng üla pone ya-a lok lei tampu, numan moilante mongmeipu minyong phapu tüo ngao jaine tamnang. Hüyange aoyin colony ward me in charge yahyange hem nyüo leiya pei, numan te-o minyongpu phanang. Ünyu numan te tok leilak jingne tüome judges lan nyinge tampu kih-e, iman-e shemeipupa phei namnoyange hatüo kih-e list yahpei ngohnang, tüokhei me hangke iman-e result ngai tam yahpei, tüoke i tamlak. Hünghao-a jaki temyang ngohnang. Hüyangpoi taopu mark hangke tao yahpei, numan skill hisap me, performance hisap me, result-a ngai tamlak. Taopu envelope me ngohpupa same taolak, hüyangpoi result pa justice phalak, hatüo itamnang. Teman phei first ngaipu-a serial number 10. Chingai Ward. Tüote peikei. Second position me ngaipu, serial number 3, Samthan Ward. Ünyo Hingdan hayo, tüopa. Third position me ngaipu, serial number 5. Tanlao Ward. Fourth position me ngaipu, serial number 6, Walu Ward. Ünyo tüophei me, fifth position me ngaipu, serial number 4, Wakim Ward. Sixth position me ngaipu, Tombang Ward. Ünyo seventh me, Teja Ward. Tombang Ward, serial number 11. Tüophei me serial number 9, Teja Ward. Eighth position and ninth position me ngaipu. Serial number 8-a eighth position me ngai ngohnang, Samnyu Ward. Ünyo ninth me serial number 2, Thamnan Ward. Teman phei judges lan, numan-o tüote jam peilak jingne tongnang. Bumeinok-e mongmeipu-e imante-o, chinghapu hünghao pha tamnang. Hemlokpu naoyha naoshelante, mongmeiye, ponne ya teman moilan-e ünyu yelakpe, yakpha kok ya, congratulations. Kahwang moiman. Result ngaiye, hingao pha tampu, nyiyompa üne pumeinok secretary imni teo minyong phanang, üne-o tokaleipalan, judgeslan, numan üyin teo minyong phanang yelakpa, Kahwange minyong moiman tam shio she hatüo jaine tamnang. Üne-o youthlan, moilante, congratulation, yo onge mongmeinang pumeinoklan-e, hangne, hatüo kihpu hipak me kahtalan ülaolan-e yo onge jokke ngapu me, hatüo kih-e wa ke me ngohnang, hüyangpoi Kahwang müktishiwa tamme, hatüo kih-e lokhei leipu ngewante yo onge minyong phanang, yelakpe hatüo kih-e society pumeinok, yoi noksa yintamlak jingne, hatüo kih-e Kahwang ngao jaipu phei ngohkei-o she tao hatüo jaine tamnang. Teman moilan-e sha wangpeng üla-ne mengpu jingne, Happy New Year hatüo kih-e ja lüm me hatüo kih-e ingwan-a. Kahwang min me. Teman wongnangpu hatüo kih-e ingwanlak, teman moilante hatüo wangpeng üla Kahwange moiman tamlak jingne tüo jingne üwangne tao numante Happy New Year hatüo kih-e wish ne menglak, numan hatüo kih-e respond ne mengkeo she hatüo request ne mengnang. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Kahwange KBCM te moiman pha. Üwangne teman tia closing hymn pa yenanglak, hüyangpoi ngainap teman jone tailak, hatüo taitam, hatüo kih-e i hao kening. Number 3, 1st January 2025, napning yopnok taitam, halem hipak 10:30 AM. Number 1, toiwange yoplak Pajai Pulem Deacon. 2, Üjao Lai ilak Nyanao Ngepying Zaklom. 3, Mongmei Ngao ilak Lieutenant Colonel K Athung, Assistant Adjutant General, AAG, 90 Infantry Brigade. 4, Tobu Sailak Woilak, Pastor. 5, Hem Japong Loklak, Brigade A, Social Action Committee in charge, Chairman and Secretary. Brigade B, Melody Voice. 6, Kahwang Ngao Ya-e Nyüolelak, Reverend H Moba, Pastor, 30 minutes. Ngaomük, sa ngohpu ken kaiye ngepu, 2 Corinthians 4:18. 7, toiti me yoplak ükhong, hatüo kih-e ngainap mepu taitam ngohnang, hatüo taitam jingne-o teman moilan-e yoppe hatüo kih-e tana. Sa Kahwang te teman-e taitam yong meiya shotampu jingne teman-e minyong phalak, üwangne prayer points tao hatüo kih-e. Prayer points peli ngoi hatüo kih-e ngohnang, hatüo ngaoyange teman jamshe yopyange teman taitam hatüo kih-e. So, number 1, tia lokpulan, youthlan jingne teman-e Kahwang te moiman yuyange hatüo kih-e yop jam ha, youthlan, tia lokpu youthlan khongkümpu jingne moiman yuyange teman hatüo kih-e yop ha. Number 2, 2024 yo ong meiya shotampu jingne Kahwang te teman-e minyong pha hatüo kih-e yop ha. Number 3, tia mepu taitam-o yo ong meiya hatüo kih-e shotampu jingne Kahwang te teman-e minyong pha. Number 4, wangpeng üla jingne teman üyin, teman pumeinok, teman noksa yo ong meiya hatüo kih-e angtam pha she Kahwang te moiman yuyange, üyin jen mei yuyange, teman-e hatüo kih-e yop ha. Hatüo ngaomük peli yahyange teman-e hatüo kih-e yoplak, üne yop amen she ilak jingne teman wangpeng üla, üne teman phei nyiyompa ite yoplak, yopyange amen ilak jingne temante moiman ne meng tam phao she amen ilak jingne nyiyompa te yoppe tongnang. Tüokhei teman moilan hatüo ngaomük peli yahyange, jamshe teman-e yoppu hipak yahyange toisho. Hallelujah, hallelujah, shüpshe-a küm yenangpu jao hüyange en Kahwang. Opa, nangte yopyange hatüo taitam ükong wangpu kih-e, shemeipu-a ma, nange lam woi tampu jingne she nangte yo onge minyong phapoi. O, Opa Jesu. Üwangne youthlan, nang müktishiwa tamme, aoyin aoshinne lokalei tamteki, iman moilante nange üküm yenangpa, moiman nange shokotam shi, nange ma tam pha. O, Opa, nang müktishiwa tampu tia sha yeji, hüyangpoi jintok te jin nang müktishiwa tamlak jingne, youthlan te hatüo kih-e nange pao yah-o. Opa Jesu, taitam shemeipu-a ma lam woi tam minyong phapoi. 2024 wangpeng shemeipu üma linne tam, nange yonge minyong phapoi. Opa, sa me tang hatüo 2025 wangpeng, nange moimanpu wangpeng jane menge tam pha. KBCM Bumeinok te, nange jinte paopu, jinte moimanpu, hatüo wangpeng jane menge tam pha. O, Opa Jesu, taitam shemeipu üma nang la moitam, nange minyong phayange, nang mepu moiman yuyange yoppoi, tüolan-e she Opa nang mong ye. Hallelujah. Jaopa, tapa, Youngwanpa Kahwang, nange moiman-e tampu wangpeng 2024 yonge meiye linne tamyange, 2025 wangpeng, nang kahtalan toman-e hatüo üjao khümjing me welcome ne menge yah okpu hipak ümei jingne, Kahwang nang te ünyei ne minyong phapoi. Hüyange wangpeng üla nange moiman-e tampu, hüyange nange toman te üyin jinpao tampu, hongli mongmeipu phei lok ülaiye Kahwang nang ngao jaiye yoppe keme, hatüo kihpu hipak ümei, toman-e yahyange, wangpeng üla wangnang, phoi wümpu yeje hüyangpoi moiman tüoklak she, nang shaoshanpa konnyüopu kih-e teman mong te onge, wangpeng üla me keme taiwante ünyei moiman-e yelakpe menge tampa. Hüyange hatüo yoppe kempu taitam, shemeipu mam sho te minyong phanang, laiye hipak ütan jingne toloimei wante Kahwang nang ompu ngoh pha, nyi she wangpeng üla, taitam üyong phei shepe jem me, yewante, kahtalan mepu ünyu hatüo nyoijing te woiye pei oklak jingne, Kahwang nang toman üshei phei nang üngan wong toilingpu ngoh pha. Yanyipa Jesu Khrista min phan pha yopnang, tüolan-e shopa nang monge yeo. Amen. Happy New Year.